Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taram naukjari. Ngasisu mahausango Matamsigi Devdas taran thoisuba tangkak amo puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Benida phamungda unglaga phamduna leirami. Nungsi tapna changlakli aduga tapna kawrai. Nene Benida nungsi renglakli. Nungsibu ubada sauninglamba bendaba leiramba khuding kawkibago soimangkibago masada phauri. Tasengna mabuk phataba nupi nate Benida saurasu thuna sauba hekta hanki. Mana nungsibu sauribade atei thuina ginate nungsina oidaba ngangi haibasi khallubagini. Nene jasida thamamage. Benida nungsida mamit kupta thamladuna haugalagli. Aduga lebliba nungsigi manakta jangsinduna makutuna nungsigi khajai aniduda paisinduna hairakli. Asuk phajaba nangbo nahan khoi kadawagi lotsinduna thamlino ha. Nungsidi ngakpana loigre. Benida wakhalagduna makutu phalok thokli. Aduga matungda khungpham khajik handokduna lepli. Nene jase table thamamage. Inkrani. Benida saurak khonda wanglapdawna. Aikhoibu hanoire khanduna aikhoibu minamba natro karigi oidaba nganglino ha ahalla manda oidaba ngangbasina nahana khoi kari kanaba purakudoribano ha ai nangbune yam warawi yare thokru chalo nungsisu karisu khumjaba haijaba ngamda damin mathwai nungai ta thoragli aduba sujata hoigi manak yoraklamdai dadi maithungda nofeta wasakta maduna janglakduna phamtharagli nenebu cha thawraba hoi thahawri adudine Nungcthoi spiro chalo chado inkrani mahadi cha thakdena haidudi thakpani ikai tawyoeni hoi hainduna tana Nungcthoi kaada karakli nungsi tapna kaada changnakli Nungcthoi kaada lepduna nofetawna wakhal nungaina leirami jasida leire sir Nungcthoi mamaido phat onthorakli harauramba nungairama bomba mikuptuda mangkri Nungsigi mathwai nungaitabagi maithongda dariba mamido obada pakhatna manakta jangselakli nungsi Nungcthoibana jangselakpaduda ngakna matung halli Nungcthoi nungsina khongpham hankibadu obada thangnama khongthangdo chap lepli mamai falai thorakduna hanglakli gadorge nungsi ngakna Nungcthoi bu yengli Nungcthoi su nungaitena aisu khangi nangna lohomba pamlu haiba nang karisu khanganu aina nange pama soidana phangangani aina makhoi khuding mayukta lepkani hayu nange pambado aidi apamba aidi haiba mamuk leitre apamba phajaba kalakba nungsiba pumnamakdagi lapna thaidoklaba ponsit pumnamak nangina khapole nange pambana aigi sapamba oirabani nange pamdabana aigi sapamjadaba haibada oirabani matong aiga pama mo hanahanglan wada hairamnaga nungsi kanagi chathoki Nungcthoi kari sahaiba ngamhaude ningamdana leptuna leihori pung kharagi matong Nungcthoi office jainaba thorakli nungsi sumabu jakjanaba kauru sahaiduna kawalangpani nungsina phingman keduna Nungcthoi da thingzalli Nungcthoi ngahak ngakna khongpham lingda leptuna le minute kharagi matong nungsi su tapna chathokli Anido ngahak tofam khangtana le jagloi wadu hairaga phajenkri Nungcthoi waso khawdiamduna sorhanba ngamda phunduna leiramba waisangna sordo handokli aduga kitchen na jangkri mayam loina dining table da phamnaramle Nungcthoi waso changlakduna phamduna magi jana basimduna thamamni bado jaba hauri jak jana sujatana wa hairakli daiba jeta Nungsigi dress leyoge bok ai khoini cheta aini yarni leidraso o aina biba kharaduna ro yari sa yaro leyodoini ko Nungcthoi khumnakti tumin magi chafam thokpadu chakre nungsi Nungcthoi gi ngaksamayada lipstick tairibadu oboda ngasai thingjankibada magi machinagi tehhobo oirangani khangli nungsi kamai haini khalli Nungcthoi chak okle haiduna hagotuna thokre nungsi sumakotu phatphat hamdoraklaga chenthoragli Nungcthoi gari maya yorokpada gari gi mingsaldagi nungsina tanarakpada uraduna mamai matungda onthokduna yenglakli nungsi Nungcthoi na mangonda yenglakpadudadi haige khalambado kawkiduna tamin leptuna machinu sugatuna le Nungcthoi matungda khalli kain mahiningisina
wakal haife tawduna oh mangisi bajar chani haiduna paisa lawchu haiduna thadurak poiramni wakal du khalladuna purse law thoraklaga 15k pirakle sina konara dreng purse da paisa hablaga bude aduna yaudre nungsi lanthoi wade yengladuna le paisa du lawde lanthoi ba nungsi gi maong du da lawba ngamla rei khanduna makuta paisa du paihali aduga chatke tawre nungsi su phingna amta ngai ko lanthoi ba mama emu leisilak du ne yenglakli nungsi lanthoi ba gi phurata tairi ba mapa daida makut thelakli wadi ngangde lanthoi ba ngakna mungsal le yengli uri tairi ba lipstick ado lanthoi ba rumal langtokduna taithok palaknari nungsi control tapna hairakli ko aroye furito sura de yar amoine letkro wado hairamnaga kongthang thuna thangduna changkri lanthoi ba so pai leitreduna amuk imung da changlakli nungsina sujata da paisa da piri sujata sunok laduna haima lahawda se yardawa nungsi nokfet ka tawrakli lanthoi ba mung changlakpaduda ai kai dawre fattabani ne hei amuk hanjilakli badu nangba lanthoi ba kari so hairamda magi kada prap changkri aduga dress to change tawraga thorakli madubada sujata na laknarakli kaino ngasidi dress ka siam hongida nahan koidi khona pari base tainde nangba lanthoi badu mamit phaina amutang mayamda ta yenglamnaga thokri masina asuk yamna tingkhelai khe pasibo kamain tawri no ne sujata nuksida yengladuna nangse cheta akhoi thoibade isor kya thajadabani ningula lu yadabani madu nangna khara hayu ko kaigino cheta mangonda hanglo wari laibani hoi asuna ngahak leiraga dress laibani haiduna chatkre kumara driver oyerduna yamsida benita amadi nungsitani lehauriba nungsi benita na mabo warobasida wakhal kaya nungaijade maram asina asengbo wari se haidoklage haina khali nungsi benita gi kagi mapada leptuna kaurakli nene gailere nungsi thongda hangdoraktuna changlakli aduga benita na phamli badugi manakta tumin leptuna le benita wakaldade kaidawra jano haina khali aduba khonjalde khara wawrap tawtuna hairakli kari haininge hayutasi nene benita tumin le nungsi tapna school gi matamgi wari dagi hauraga lanthoiba madi magi wari pumbali rakhi benita sumuna taraba matung adodi ekhoi thoibana maram oiraga nangi mahi tambato ki haibasigi wari madi khangbra ma khangna moi aina supalude mara supalakti benita tumin laiduna wakhal khali lanthoi soidana benita na tariba ta sase khanglangani hainba khangli maram asina nungsi butungi punsida nungaina leina basilakpa mage plan oirini haina khali maram di lanthoi ba tungi lambi sana yenglanga thabak tawa midani nungsi mabongni nungsi na hairakli aina aingi ne amadi ibum doidaba mina mangang khibada aina tawnunjara tawkhibanati makhoi gi mata ngaira bai sa hebado aina oirambani maram asina aina makhoi gi asa wakal kahinba pamdabadagi pumnamak si thokiban ai halamanda minamboidaba namthak tawdara hingba pamdi ne benitana nungsibu thamjin birakli kaisu khalurano se ai ngange horen hek halakpaga nati nene wafam se kanada saidok bigan mangona su khangan bigan masi matang dia bio ne na karigino mahadi kawram basu yar aina ta thawrok se kawthok ngamdabagi tawode benita nungsi sawa khalei bini haiba khangli soidane mungasi ahongba chawkhatba purakpa ngamgani thajai mangondagi hena matik jabi imungsigi mau phangloi haina khali asona mingkup asidagi benita amadi nungsi yamna chanana nungsina na loinaki asona mingkup asidagi benita amadi nungsi yam chanana nungsina na loinaki asona thama muk haujinkri nongma sunday numit amani nungsi mangolda phamladuna ensangna pi mali tanjaduda lekai nupi ma changlakduna radebu hangle ibema ini rade lekhibra leiti ne thamama chachoki as ai de wari imda tanagena laglaga ini ngai ge suyai ka khatpiro nupi eduna nungsida munnengladuna ibema de kanana nungsi khumpham khangda leptana le o ai ningsinge ini rade ge masunu paduna nupi ma chelakduna thami haibado nang oire thamo phari haine nungsi ikai bana mamai dunon thaduna lepli
ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯁꯃꯥꯖꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤꯅꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯛ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯅꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯦ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯤꯂꯥꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯗꯧꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯟꯒꯦꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯥꯟꯖꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯟꯊꯧꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯔꯨꯜꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯡꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯛꯇꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯁꯃꯥꯖꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩ ꯎꯁꯟꯅꯗꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯎꯔꯒ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯃꯥꯖ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯔꯤ ꯏꯅꯦ ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯨꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯇꯨꯐꯛ ꯆꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯤꯅꯣ ꯇꯥꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛꯇꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯎ ꯀꯤꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯊꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯅꯌꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯁꯣꯟꯅ ꯁꯣꯟꯕꯤꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥ ꯃꯤꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯞꯅꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕ ꯐꯖꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯕꯨ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯒꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯖꯔꯣꯏ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯁꯤ
Nungsi karisu khanda kumlakli. Pumnamak nagi apamani. Wado hayamlaga nungsi imungda jangkri. Ningthouja asukluba mitingna nungsida yinglakani haiba asa tawrudabani. Ningthouja nungsigi khalaga luhonglagi haiduna japyungna lepli. Tasingna mana pamjabadi nungsibu namahanduna mabu nungsihanba pamjadabani. Nungsigi thamoidagi singna phaurakba mangi nungsibado Ningthoujana matam changnasu changnangai jarakbani. Ningthouja sumna ngahak leptuna wakhal tawraba matung nupiduna nungsida nganglama wahai singdu ningsinglubada kudam singduna sauna imungda jangkri. Somdana gate ki mataida jupthaduna lona kari taunari haiduna Sujata Binita amadi Ranti do yengli ukini haina supakhali. Binita na kaino ichi mem chasibo phingna thorokle seba amu phorokle jalo ai bu haudeda ai gi mitara Sujata nangbu hobro haudeda bo akoi thoi bai manakda daksin ki badi haudeda adobodi nungsina manakda laibanina adobakte tawramoida as Punsilay po niyong na masim raibo ne. Amuk ne napi puro bagine. Kuat ka kananda na ne. Ade, adum to adi loy da na. Ako'y bahana mimjada kiyesta rog na ba selfie hawra siro. Sujata Binita kana makol thok na nong thoragli. Magi matawdi ubada radi do ngaklado na. Kaino ni himaso. Nokpada po kumpi ba ngamdre radi na. Kaino ni hinoy bo. Somdana ay lilaway si yerum thamnadi mulani do. Binita nokpado khanglatuna hairagli. Ima phoi haiba nateda phoramladi haibani. Ha. Masa nokpaga do yokselakli tanjada memjada sawrangna hairagli. Karino mi ai mi holgase yaudre ko. Chongthoke chongthoke tawkhaine thak nakna thoraklaga noina sida yam harawna galaine. Noibu nasunu pale hongde haidaine. Ahumak do jakmana na. Memcha makhoi hamgi banakda janglakduna lepli aduga non thaduna makrudu sauduna lepli